Alah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak sadonyo, ambo sabananyo bisu lah, sanak. Untuk sanak-sanak ambo pecinta film Minang, alhamdulillah, sanak, dengan saya, ambo sebagai pemeran Badu, Badu namonyo di siko, sanak, butuh ekstra, sanak. Dari gayanyo urang bisu, dari caro ngecek urang bisu, urang pakak, sabananyo tu tuntutan dari film ko, sanak. Kecek lah nampak. Masuaklah dalam bola mato tu. Rancak bana, Bang. Rancak bana masuak kan? Iyo kan, Bang. Eh, rancak bana. Iyo kan, ah. Ambo di siko memerankan sebagai JB, seorang penadah. Cuman dengan keadaan, karena si Mario terbunuh oleh si Badu, jadi di situ ambo bisa, emosi ambo meledak-meledak dan mangaja si Badu tadi. Dan di situlah terjadinya fight samo si Badu. Siap. Panggia tamu, nak. Ya. Hoi, hoi. Hoi. Lah, ado mereka biko, deh. Oi, dak ado, deh. Ko ambo ditunjuak sebagai peran, namonyo Mario. Mungkin di siko Mario ko tukang aia yang biaso, tukang karak. Juragannyo. Mungkin sanak sadolanyo, di siko peran ambo ko yo sedikit sombong, jutek. Tapi ambo urangnyo baik. B, B, tunggu dulu. B, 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 yo, cang lai. Di film Jambret ko, ambo mempunyai bos yang banamo Datuak Maringgi. Kebetulan Datuak Maringgi ko urang paling kayo di Padang. Bagi sia nan barutang tapi ndak mambayia, siap-siap ka dipukul. Di dalam film Jambret ko, ambo dapek lo peran yang beringas baliak. Itu lo tuntutan dari sutradara ka ambo. Jadi, karakter ambo di dalam ko sebagai rentenir, untuak managih-nagih utang. Memang satiok urang yang barutang, habis. Itulah intinyo ambo main diagiah peran sebagai agak baringas ko saketek. Eh, kama lah pai jambret tadi yo? Dia nak bautak jambret bodoh. Ciek tu lu lenyo. Awalnya ambo agak bapikia saketek, dengan postur badan yang begitu boros, apakah sanggup kejar-kejaran di lapangan. Tapi demi kebersamaan, ambo semangat untuk melakukannya. Alhamdulillah bisa. Jambret! Perkenalkan, namo ambo Doni, alias di film Jambret, Diego Caniago. Sebenarnyo, ambo ko bukan urang Minang, tapi urang Jambi, kebetulan marantau ka Padang dan diikuti dalam projek Teh Taluk Picture. Ambo di siko berperan sebagai agen intelijen Minang, di mana dalam pencariannya telah menggunakan teknologi canggih seperti film-film luar negeri. Halo, assalamualaikum, sanak telah, kok grogi deh gua. Grogi deh. Film Jambret ko mangangkek carito tentang seorang yang disabilitas, ndak bisa manga-manga, kehidupannyo kacau, kemudian dibebankan hutang yang harus menjadi tanggung jawabnyo. Di samping tu, adiaknyo sendiri mengalami sebuah disabilitas pulo. Jadi, dengan beban yang barek tu menuntut inyo menjadi seorang yang bertindak kriminal, yaitu menjambret. Perbedaan film Jambret ko di film yang lain adalah film Jambret ko sudut penokohannyo lebih ke karakter jahek. Berbeda jo film-film yang biaso itu tokoh utamanyo tu biasonyo kan urang elok. Kalau Jambret ndak, tu urang panjahek sendiri. Selanjutnyo, kendala di film Jambret ko memakan waktu agak lamo karano spesifikasi komputer ambo mungkin standar. Jadi, untuk maeditnyo kadang-kadang ado ge error, kadang-kadang ado ge managang agak sanak. Kadang-kadang untuk maedit tu kan dibutuhkan spesifikasi yang tinggi. Apolai film Jambret ko banyak efek-efek spesial. Jadi, pasti komputer ambo tu agak nge-lag gitu sanak. Kalau bisa sanak, di dalam film Jambret ko, ambiak segi positifnyo, ilangkan segi negatifnyo. Dan ciek lai, karakter ambo di dalam main film Jambret ko jan sampai ditiru nak sanak. Babahayo. Bagi kawan-kawan yang alun manonton, sempat-sempatkanlah untuk manonton karya anak Minang. Yang sudah menonton, tolong diberi komen-komen yang positif. Ado yang salah-salah, tolong yang jan sampai negatif komennyo sanak. Support channel kami. Jan lupo kritik dan sarannyo untuk kemajuan channel kami. Like, subscribe, dan share. Untuk kanti-kanti yang di Jambi yang belum pernah menonton film Jambret dari Teh Talu Picture, marilah nonton bersamo-samo, karena ini merupakan film karya anak Minangkabau dan Bujang Jambi. Jambret!